Kumai, mi nomber ta Soraida Molina Ardel. Salmo 89. Kon a para ku bo fieldat na David? Pa semper mi ke kanta Señor su fabornan. Mi ke pa un generashon tras di otro siña konosé bo fieldat fo'i mi boka. Mi di, Bo fabor t'ei pará pa semper, ta den shelu ei bo ta fundá bo fieldat. Mi a sera un aliansa ku e hòmber ku m'a skohe. Mi a hura David mi sirbidó asin'akí, Lo mi mantené bo desendensia pa semper, pa semper un di nan lo sintá riba bo trono. O shelunan ta gaba bo milagernan, Señor. Nan ta kanta bo fieldat den reunionnan dje serunan santu. Ken ta manera Dios den firmamentu di shelu? Ken ta parse Señor den tur ser selestial? Dios, respetá den konseho di santunan, sumamente temibel pa tur ku ta biba rònt di dje. O Señor Dios di universo, ken ta manera bo, tan poderoso Señor? Abo bistí ku fieldat. Bo ta dominá soberbia di laman. Sí, su olanan subi bu ta plakia nan. Ba bora i destrosá e mònster Rahab. Ku bo man poderoso bo a plama e enemigu. Shelu ta di bo, di bo tera ta. Bo a funda mundu ku tur loke ta yen'é. Nort i sùit ta bo a krea. Seru di Tabor i seru di Hermon ta kanta di legria na honor di bo nòmber. Bo tin un brasa masha poderoso. Bo man ta fuerte, bo man drechi viktorioso. Hustisia i derecho ta fundeshi di bo trono. Bondat i bèrdat ta pará bo dilanti. Felis ta e pueblo ku sa kon aklamá bo. Nan ta kana den lus di bo presensia, Señor. Bo nòmber ta nan goso dia aden i dia afó. Bo obranan hustu, esei ta nan orguyo. Pasobra bo ta nan splendor i nan forsa. Pa motibu di bo grasia nos ta lanta kabes, pasobra abo, Señor, a skohe nos eskudo. Abo, Dios Santu di Israel, a duna nos Rei. Bo a yega di papia den vishon ku bo fiel sirbidó i bis'é, Mi a duna mi yudansa na un héroe. Mi a alsa un hóben for di pueblo. Mi a haña David, mi sirbidó, mi a hunt'é ku mi zeta sagrado, mi man firme lo ta su sosten, mi brasa lo dun'é fortalesa. Enemigu lo n'kue di sorpresa, malbado lo no humiy'é. Dilanti dje lo mi plech'é su enemigunan, lo mi tumba esnan ku ta odi'é, mi fieldat i bondat lo kompañ'é, den mi nòmber lo e lanta kabes. Lo mi rèk su man te na laman, su man drechi ta na riu grandi. L'e envoká mi, Bo ta mi Tata, mi Dios, mi baranka i salbashon. Lo mi hasié mi yu mayó, esun mas altu den reinan di mundu. Lo mi mustr'é pa semper mi fabor, mi aliansa kuné lo keda firme. Su dinastia lo mi laga keda semper, i su trono tanten ku shelu t'ei. Ma si su yunan bandoná mi lei i no biba di akuerdo ku mi òrdunan, Si nan viola mi preseptonan i no opservá mi mandamentunan, mi ta paga nan malu ku chapara, ku hopi sla lo mi paga nan faltanan. Mi. Ma lo mi n stòp di stima David, ni ninga mi fieldat n'e. Lo mi no kibra mi pakto kuné, ni kambia loke m'a primintí. Un kos m'a hura pa mi santidat, hamas i nunka lo mi n gaña David. Su desendensia lo biba eternamente. Su trono ta pará manera solo mi dilanti, manera luna ku lo n tei pa semper, un testigu permanente na shelu. Ma tòg b'a rabia ku bo rei ungí, b'a rechas'é, neng'é, b'a neng'é. B'a kibra bo pakto kuné, bo sirbidó. B'a profaná su korona benta bou. B'a habri buraku den tur su murayanan, b'a basha su fortifikashonnan abou. Tur hende ku pasa ta hasi sakeo, el a bira mòfa di tur su bisiñanan. B'a laga su agresornan hisa man na triunfo, b'a hasi tur su enemigunan kontentu. B'a pusha bèk su spada bon mulá, b'a keda sin dun'é bo apoyo den bataya. B'a kita su splendor for di dje i b'a tumba su trono abou. B'a hasié bieu promé ku su tempu i b'a yen'é ku bèrgwensa. Te ki dia, Señor? Bo ta sigui skonde? Bo furor lo sigui kima manera kandela. Kòrda kon kòrtiku mi bida ta, esta un sombra, e hende ku b'a krea. Ken por sigui biba sin mira morto, por salba su bida fo'i gara di abismo? Señor, unda bo promé amor a keda? Bo no a hasi David un huramentu di fieldat? Kòrda kon bo sirbidónan, Señor, ta insultá, kon mi ta wanta bufon di tantu nashon, bufon di parti di bo mes enemigunan, Señor. Ofensa, unda ku bo rei ungí pasa. Bendishoná sea Señor den tur eternidat. Amèn, sí, amèn. E salmo aki, Salmo 89, ta un salmo basta largu, pero e tin hopi, hopi kos importante den dje. E ta konta ku David ta e eskohido di Dios, esun ungí, pero David ta pasa den un situashon i den un temporada hopi fefelu kaminda e ta wòrdu charchá, hende ta papia malu di dje, hende ta papia malu kunele, anto E ta bisa, Señor, kòrda riba mi, kòrda riba mi. Kòrda te ki dia e kosnan aki ta keda. Te ki dia abo ta keda skonde bo kara. Te ki dia bo ta bo ta take control i take over. Anto e ta bisa, pero mi ta sigui bendishoná bo. Bendishoná sea Señor den tur eternidat. E ta keda puntra Dios tantu kos, tantu pregunta, pasobra e ta afligí E tini doló den su kurason, e no ta sintiele bon manera e sa sintiele, pero e ta keda bisa, e pueblo ku lo ta felis ta esun ku sa kon aklamá bo. Nan ta kana den lus di bo presensia. I ta p'esei nos tin ku keda tambe papia ku Dios, puntra Dios, keda bendishoná Dios, bisa Dios ta poderoso, Dios ta fuerte, e ta mi baranka, e ta mi eskudo, e ta mi fòrti. I keda alabá Señor, pa asina ei tambe nos por keda biba den e lus, den su klaridat, den su presensia, anto asina ei e ta bai guia nos pasonan. I nos ta bai mira e bigger plan, e plan mas grandi, e plan ku laga nos bisa e tin pa nos bida. Have fun with the journey.